Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número uno de Two Wars, ¿Quién me está persiguiendo? Basados en el libro. El hombre le entregó una bolsa de medicamentos y le dijo, Te daré algunas vitaminas para que estés fuerte y sano. Pupa inclinó ligeramente la cabeza en señal de agradecimiento, pagó rápidamente y se marchó. Sentía la mirada del dueño de la tienda en su espalda. Y el viento helado en la cara una vez más de repente sintió que lo miraba de nuevo pero esta vez no se trataba del hombre de la farmacia como descubrió cuando se dio la vuelta y lo vio recibir a un nuevo cliente miró a su alrededor pero no había rostro de ninguna figura misteriosa se acordó de un mensaje enigmático que había recibido hace un mes ten cuidado alguien está conspirando contra ti el mensaje fue escrito en un pequeño trozo de papel y fue colocado en el buzón de su complejo de condominios. Podría tratarse de la misma persona que lo atacó en su pesadilla vívida. En su sueño, un hombre misterioso había intentado ahorcarlo con una cuerda. A pesar de sus forcejeos, Pupa no pudo liberarse de las garras de su atacante. La presión sobre su cuello se intensificó hasta que ya no pudo respirar, y entonces todo se volvió negro. Pupa no le habría dado mucha importancia al mensaje si no fuera porque era la tercera vez que soñaba con el mismo incidente en un mes. Respiró hondo y regresó a su departamento. Sabía que esta noche no podría dormir plácidamente como de costumbre, no porque hubiera dormido toda la tarde, sino más bien porque ese sueño tan vívido lo había inquietado. El timbre de su teléfono interrumpió sus pensamientos y, cuando contestó, descubrió que era guayo su secretario trentañero que trabaja a su lado desde hace más de un año. A pesar de ser mayor que Pupa, Guayu siempre le mostró todo su respeto como jefe. Creo que el chico nuevo puede ser un problema, jefe, dijo Guayu seriamente al otro lado de la línea. Aún no ha empezado a trabajar con nosotros, no lo llame chico nuevo y dime qué sucede. Bueno, señor, comprobé su información y descubrí que todo sobre este chico es falso. Su tarjeta de identificación, su historial de trabajo, su registro de domicilio, absolutamente todo es falso. Estoy muy preocupado por eso, dijo Wayu. Entonces, ¿quién es? preguntó Pupa. Todavía no hemos encontrado ninguna pista, señor. ¿Hay algo más? Bueno, su tarjeta de identificación falsa es tan convincente. Mi amigo policía me dijo que solo la mafia de los apostadores puede hacer que esto suceda, señor. La mafia de los apostadores es un grupo influyente con sede en Slumjai, situado un poco lejos de la ciudad. Se sabe que con esta malvada banda, ni siquiera la policía se atreve a involucrarse con ellos. No, incluso la policía forma parte de ellos. Es difícil creer que el chico nuevo puede estar involucrado con esta banda. Pupa respiró hondo y pensó por un momento antes de hablar. No hagas nada todavía. Tengo que acompañarlo mañana e intentaré encontrar la forma de sacarle algo de información. Es posible que esa advertencia de que alguien intentaba hacerle daño esté relacionada con este asunto. A la mañana siguiente... Pupa vio a Numporn, el chico nuevo que Guayo había mencionado, de pie en el lugar acordado en el estacionamiento, lanzando miradas a su alrededor. Aparentemente buscaba a alguien. Tenía un aspecto juvenil que no se correspondía con sus 25 años, quizás debido a su pequeña estatura y su rostro delgado. Aunque por fuera lucía normal, sus ojos escondían una tristeza oculta. Esa mirada en sus ojos era la misma mirada que había notado durante las entrevistas de trabajo hace dos días. Pupa le preguntó a Nonporn con la mirada fija. ¿Puedes explicarme las diferencias entre los ladrillos prefabricados y los ligeros? No Por los ha batido, manteniendo la cabeza gacha y una expresión triste en el rostro, a pesar de que su ropa era nueva, estaba arrugada, y sus ojeras denotaban que no había dormido bien. Intentaba disimular su miedo, pero era evidente que le faltaba confianza. Pupa no pudo evitar pensar para sí mismo. Esta persona dista mucho de estar calificada. No tiene sentido perder el tiempo con un aspirante así. Miró al entrevistador y le preguntó: ¿No puedes responder? Los miembros del consejo directivo intercambiaron miradas y negaron ligeramente con la cabeza. Normalmente, Junfa, la empresa inmobiliaria líder del mercado, examina minuciosamente a sus candidatos. Si encontraban una falta de habilidad durante el proceso de entrevista, no sería difícil suponer que la persona estaba ahí únicamente por sus conexiones. Pupa ya estaba frustrado con el sistema político de la empresa, sobre todo desde que la había heredado. Sin embargo, seguía teniendo en gran estima a los miembros más antiguos del consejo directivo y a Isaac, su padre. Isaac seguía yendo a la empresa a veces para ayudar en las labores de gestión, así que Pupa no quería indagar demasiado en quienes no eran transparentes sobre su forma de actuar dentro de la empresa. Creía que era más prudente cambiar las cosas gradualmente que hacer cambios bruscos que podrían romper fácilmente el sistema, como si fuera una frágil rama. La voz de Pupa fue firme y autoritaria cuando dijo Por favor, retírate, provocando que los demás miembros del consejo se estremecieran ligeramente. Ni siquiera miró al candidato no clasificado, no porque no por fuera malo, sino más bien porque el joven heredero no apreciaba a las personas que carecían de esfuerzo o capacidad, y en realidad, no por carecía de ambas cosas. Pupa hojeó el currículum del siguiente aspirante, y los otros seis miembros del consejo siguieron su ejemplo: "No por parecía vacilante y dijo con una voz débil que resonó en la silenciosa sala de entrevistas: "Pero no puedo irme ahora". entonces Pupa le preguntó: ¿Crees que estás lo suficientemente capacitado para trabajar aquí? Incluso su personalidad es mala, pensó. No importa, tartamudeó. Alguien me dijo que viniera a buscarlo. El joven ejecutivo empezó a sentirse insatisfecho y preguntó ¿Quién te dijo que vengas a buscarme? Todos los miembros del consejo se sobresaltaron y contuvieron la respiración ante la escena que se desarrollaba frente a ellos. El joven ejecutivo era conocido por ser despiadado y duro, en contraste con su padre Adisag, que era extremadamente flexible. Las palabras de Nonpor se atascaron en su garganta y nadie pudo oírlo responder. "No te escuché, ¿qué dijiste?", preguntó la voz severa. Cuando Non por levantó la vista y se encontró con la mirada de Pupa, todos pudieron ver las lágrimas en sus ojos. No es una sorpresa que alguien se siente intimidado por la intensa obra de este joven ejecutivo. Fue la señora Lau. Ella me pidió que viniera a buscarlo. Non por habló por fin con voz alta y clara. Esta última frase provocó murmullos en toda la sala. Por supuesto, todos conocían a la señora Lau. Algunos susurraron entre sí. Eso es imposible, la señora Lau está muerta. No, algunos dicen que desapareció sin dejar rastro.